Halo semuanya, Sylvia di sini. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya menggunakan efek suara di live TikTok. Nah, jadi dengan cara ini kita bisa menambahkan efek suara seperti bersorak, terus efek tertawa, dan masih banyak lagi efek suara lainnya yang bisa kita gunakan di live TikTok. Nah, caranya seperti ini teman-teman. Kita coba buka TikToknya. Kita masuk ke live, tap di bagian icon plus, pilih live. Aku coba di mode latihan aja teman-teman. Kita masuk ke pengaturan, pilih mode latihan, tap praktik. Nah, nanti tampilannya sama persis sama live yang asli ya. Tapi ini di mode latihan. Nah, cara untuk menggunakan efek suara di live TikToknya, kita bisa masuk ke menu sempurnakan di sini. Terus tap di bagian efek suara. Nah, di sini ada banyak banget efek suara yang bisa kita gunakan saat live TikTok. Misalkan bersorak, kita tinggal pilih aja. Tepuk tangan. Di sini kita juga bisa mengatur untuk posisi dari efeknya. Ini, misalkan efek-efek yang banyak digunakan, kalian bisa atur ke bagian atas, dipindahkan ke bagian atas seperti ini ya. Oke, beres. Jadi gitu teman-teman gimana caranya menggunakan efek suara saat live di TikTok. Segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye!